Koinai ang chini club ni no sodosyo no ang koinai songkhipto alochona khainani bagwi. Koinai Biswajit Bumchingbarini bo bono speech narwkna bagwi koinai, bini o puilani je manjakmani Sohdas Boishnobbarini je bazar kisisa thikhe o bono koinai bini kok narwkna bagwi samanyo songkhipto alochona khai chwng dire dire khai chini je chini samungno chwng chalogwi thangnai, koinai Mister Biswajit bini speech no bo narwkna bagwi. Oi, nong photo yang thede. Oi, Piju. Aboni pore tei kaisa chini club ni no sodosyo Sri Jayanto Debbarma, bini pore speech narwknai, songkhipto speech, tamni bagwi bo chwng kwbangma jaga otikrom khai thangna nango, aboni bagwi chwng kisa kisa khai chwng speech narwgwi chini samungno chwng dire dire khai chalok thangnai. Belai hambai, tini Behelabari Sporting Club bai songchajak anti drug awareness program khlaikha. Chwng tabukno rally wngwi mano puila. Hinkhe aboni bagwi Behelabari Sporting Club no belai hambai. Tai sudu borokno simiya tei bong club no sohojogita khlaiwi joto jagani borokno phai sok paijak, Gormai, Gumsing, Bidyabil, chini o amchaini joto takhuk tai bukhuk song chwng bai tini o rally o phai malaijak. Aboni bagwi borokno belai kha kaham tai chibai yapharo. Hinkhe ang mono sana naio, chini dopha belai selengma wngwi tongkha, belai naithokya wngwi thangkha, belai chaya lama sikli rok tongnai rok phekjaknai manwi chawi jurang waijalai tongo. Okra chakrano mani lailiya, kok salailiya, kaisano tei kaisa sonman rilailiya. Aboni bisingtwi chini dopha belai tola phaising thangruk thangruk. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe chwng aboni bagwino tini o amchaini takhuk tai bukhuk tei ani ma pha soman bebak borok rokno ang sana muchungo. Mo chwng drugs je chalaimani, phekma manwi nwnglaimani chwng abono kasuna nangnai, kasuya hwnkhe chini dopha teibo kwlwgwi thangnai. Chini dopha nango, chini o rally o phaimano, phekjaknai, phegwi phone rok nai laijak, borok tam khlailai. Abo chini dophani bagwi belai hamya, tei kaisa dophani bororok belai bul, abo chaya. Tamni aboni bagwi chwng awareness program o chwng jotono yapri baksa khai tini chwng bono speech narwknani bagwi.